ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Lord, salamat sa kagalingan na yatag na kanang karon. Kami imong ginatigong Lord. Agi, pasalamat kami mo sa inyong pagkamaayo sa aming kinabuhi. O pag-celebrar mo Lord sa kadang natawan sa aming pastor na si Lionel Estero. Salamat Lord, pasalamat mo kanya o buwan o lugway na kinabuhi Lord. Lord, may paglawas Lord. Salamat sa inyong pagkamaayo o pagkatubagan sa mga pag-ampok. Nagdatagan mo kami karoon o maing panahon. Salamat Lord sa tanan, sa mga provision na among yatag. I-provide ka na mo. Salamat sa kusog. At sa tanan-tanan Ginoo nga inyong gibuhat o pagabuhaton pa sa among kinabuhi. Kaya wala kami mahimo kung wala ka Lord sa among kinabuhi. Salamat Lord Jesus sa imong pagkamaayo. Ang sarang lumaya ang mga balik ko. Amen. Terima kasih,